mangihuthon Jesus jala mamorsang silang. Ndang kalimat na asing be on di hita. Nga somal on, nga melekat. Jala turpuk on pe, ndang turpuk na imbaru be on. Nga somal on tajamitahon. Alani do di ahu, asa mura antosanta, tabaen ma on evaluasi di dirinta, mangantusi, mananda, mangihuthon Jesus i. Ingkon i do alat ukurna. Saya tidak mau mengabaikan ilmu tafsir. Saya tidak mau mengabaikan apa itu konteks. Alai manang na boha pe dalam konteks Trinitatis, ingkon do rajumanta sian haporseaonta bahwa kita sebagai pengikut Yesus, ingkon do sebagai pengikut jejak. I do na nidokkon ni Pandita Christoffel nangkiningan, apakah rekam jejakmu sebagai pengikut Kristus? Ingkon tangkas tatanda. Ro ma turpuk on mangajari hita tusi. Dalam konteks ni halak Jahudi yang tidak pernah menerima Yesus. Jala taboto do bagaimana hadirion ni halak Jahudi yang terus-menerus tidak pernah mau menerima Yesus, karena memang bagi mereka Yesus itu adalah Yesus hanya anak seorang tukang kayu. Hape tu konteks na sarupa i do muse angka sisean i diutus, yang penuh pergumulan, yang penuh dengan penolakan i. Alani do huhilala, dison ma na ingkon pataridahononta aha harga yang harus dibayar sebagai pengikut Kristus. Sahali nai hudok, ada harga yang harus dibayar sebagai pengikut Kristus. Na parjolo ingkon barani manghatindanghon Jesus i. Boasa hape pola diangkat on? Ba memang ndang pola dao. Ise na so barani manghatindanghon Jesus i, sian tonga-tonga ni sisean i do i parjolo. Petrus. Sangat segar itu bagaimana Petrus menolak Yesus sampai ayam berkokok. Jala memang manghatindanghon Jesus ndang songon segampang nuaeng. Tabereng do ketakutan ni para murid manghatindanghon Jesus i, karena mereka juga takut kehilangan nyawa, takut menghadapi penderitaan, takut menghadapi hal-hal yang sulit. Alana nga dibereng nasida di Jesus i nunga adong i. Ndang barani mangihuthon apa yang sudah terjadi seperti itu. Targoar do si Abraham ompu ni na porsea. Unang ma jo taringot tu Debatana. Alai garu inantana pe boi disangkal. Ndang inantangku, ibotongku do i, anggingku do i, ninna ibana. Artinya ini mengingatkan kita bahwa ketika menghadapi hal-hal yang sulit itu, ada sesuatu yang harus kita bayar. Sian hadirionta, sian haporseaonta, sian keberanianta manghatindanghon Jesus i. I do nangkiningan ro Pandita Kana jolo i, iuhal na sian ginjang i. Bagaimana memang ketakutan-ketakutan yang bisa dihadapi ketika menyaksikan Yesus itu. Alani do dalam konteksta saonari, anggo manghatindanghon haporseaon nda mura do, ndang adong maol i. Alai boha do sahat i, manorusi non i, sahat tu ngolu. Alani do manghatindanghon Jesus ndang boi dikungkung oleh kredo, ndang boi dikungkung oleh ibadah, tapi mengakui Yesus harus sampai kepada kenyataan hidup. Bahkan sampai kepada kehilangan nyawa. I do konsekuensi ni manghatindanghon Jesus. Nah, i ma na parjolo, na paduahon, mengikut Yesus berarti harus berani ditolak. Taboto do Jesus adalah Raja Damai. Dison do hulala konteksna. Sekalipun dia Raja Damai, tetapi kedamaian yang dia tawarkan itu bukanlah langsung diterima oleh orang banyak. Alai dibereng hamuna ma, mundur Jesus? Daong. Tawar hati ibana? Daong. Kualitas sebagai Raja Damai harus terus dipertontonkan. Jala i do cinta. Cinta pe songon i do. Molo targoar do didok cinta, molo itolak pe, torus do cinta adong. Jadi molo ditolak, gabe mago cinta? Tidak mungkin. Itu sudah kita miliki. Itu sudah bagian dari kehidupan kita. Saonari Yesus sebagai Raja Damai itu ditolak. Dia terus dalam konsekuensi. Tu titik i do hulala hita harus barani manghatindanghon Jesus i di bagasan ngolunta siganup ari. Ai hudok ma, konteksna do kebetulan dibuat. Hadameon na tangkas i rumah tangga do. Ala nga mangolu nama siantusan. Ternyata di konteks na songon i juga damai itu bisa ditolak. Alai barani do ho torus di bagasan damai manang na ndang? Keputusan kita mengikuti Yesus mengatakan harus tetap konsekuen, konsisten di dalam tawaran damai sejahtera itu. Lalu yang berikut, mengikuti Yesus harus berani menjadikan Yesus sebagai prioritas. Ise huroha barani manolak? Na ummarga di ahu bapakku do. Na ummarga di ahu rumah tanggangku do. Na ummarga di ahu hahaanggingku do. Alai lobi na ummarga sian i, on do na naeng dohonon ni Jesus, on do podang i. Dirina, Jesus i sandiri, ndang adong na asing. Ummarga do natorashu molo huargai non i ala ni Jesus. Berbeda do molo huargai natorashu, dungkon i huargai Jesus. Itu menjadi warisan. Tapi tidak melekat bagi kehidupan saya. Alani parsombaonku manghatindanghon Jesus, lam arga ma patik i. I do na taringotan ni pandita Kana nangkiningan i. Ai di halak Jahudi patik i do na ummarga. Alai didok ma, Jesus ndang ro ma laho manuadahon patik. Alai laho pasingkophon. Lam arga ma patik palimahon i ala ni Jesus. Menjadikan Yesus menjadi prioritas dari segala-galanya. Mandokkon on mura do. Alai ketika berhadapan dengan realitas hidup, disi do on gabe membutuhkan angka pengorbanan-pengorbanan dalam banyak hal. Dungkon i na parpudi ma, mengikut Yesus berarti berani memikul salib. Songon on ma, unang gabe partoktangan on. Jala dohononku do da, unang partoktangan on jamita hamu. I do. Dia ma salib i? Ulahon na nihalomohon ni Debata. Molo iulahon ho na nihalomohon ni Debata, gabe iadopi ho sitaonon, memang konsekuensina do i. Alai unang adopi sitaonon ala ni dosa. Hulala ingkon i do relna. Mengikuti Yesus harus berani mengambil resiko. Ibana husuru do hamuna tu songon birubiru tu tongatonga ni babiat. Taadopi ma. Ibana hudokkon on, evaluasi do tu hita, Bu, ya mang, Bu, haru hami pandita naeng sahat do tuson, rohangku di bagasan da. Taevaluasi be ma. I ma na parjolo tusi, baru na paduahon taringot tu Psalmen 89 ayat 15 ro di 18 i. Hidup dalam keadilan dan kasih setia Tuhan. Au ndang huboto dang, ai patorang Pandita Philip be nangkiningan latar belakang ni on. Alai sian kesimpulan ni ma na hubereng. Adong do dua sudut pandang mamereng ngolu. Sudut pandang na parjolo i ma molo tabereng sian sisi ni hajolmaon. Setiap kita melihat hidup ini dari sisi kemanusiaan, konsekuensina ma hidup ini pergumulan, tantangan, penderitaan, kejatuhan, dan ketidaksempurnaan. I ma sudut pandang ni hajolmaon. Alai sudut pandang na paduahon i ma molo tabereng sian sisi asi ni roha ni Debata. Dari sisi anugerah kasih setia Tuhan. Dia ma i, mardosa pe au, gale pe au, adong na huula manang na dia, mambaen au torus mangolu manongtong asi ni roha ni Tuhan i do. Jala on do na pinatuduhon ni panurat ni Psalmen on. Jahai hamu mulai ayat 1 sampe ayat 9, i do na saperikop. Dipatudu parpsalmen on ma songon dia asi ni roha ni Debata i di bagasan ngoluna jala dihilala ibana. Na nihilalana i do dihatindangkon ibana. I do umbahen na di ayat 2 i barani ibana mandokkon, "Aku hendak menyanyikan kasih setia Tuhan." Asa bereng hamu. Jadi na hatindanghonon ni parpsalmen on na umbalga asi ni roha ni Debata i do. Ibereng ibana ngolu i, ibereng ibana na hansit i, ibereng ibana manang na aha pe pardalanan ni ngolu i, sian sudut asi ni roha ni Debata. Jadi au ndang huboto i jamitanta on, sian on ma jo tabereng, taajak angka ruas ni huria i mamereng ngolu i. Asa unang hahansiton i ibereng, asa unang holan penderitaan i, alai dibereng ibana sian asi ni roha ni Debata. Gabe pengakuan iman na luar biasa ma on, bahkan panindangion na mansai balga. Bereng hamu na tu angka udutna i, dokkon ibana ma. Sadia leleng ma, selama-lamanya. Molo dihatai selama-lamanya ndang marna habis tingki. Turun-temurun. Ini soal pewarisan. Jadi ingkon warisononku do asi ni roha ni Debata i tu angka sundut na umposo. Itu hutang yang harus dibayar. Lalu ipajojor ibana ma, dia do asi ni roha ni Tuhan i. Tidak ada yang sejajar dengan Tuhan. Didok ibana ma, on do mambahen ibana marani. Ndang adong na sejajar dohot ibana. Ia ayat i di ginjang i bereng hamu. Disegani di kalangan orang kudus. Ini pengakuan-pengakuan yang luar biasa. Ndang huboto, sungkun hamu jo ruasta i jo. Aha ma baenonmu pengakuanmu taringot tu Tuhan i, na botonna do. Si ise ma Tuhan i di ho, Tuhan Yesus Kristus, tor inna do. Be ise na so mamboto i. Alai anggo di on parpsalmen on rinci do. Idokkon ibana ma muse, Tuhan itu kuat. Idokkon ibana ma muse, gelombang laut pun dapat diperintahkan. Hape bereng hamu na ma sian sisi geologi, alam ini bisa berbicara, berkehendak, melakukan apapun tanpa mengajak siapapun bicara. Gempa datang, apapun datang, tanpa kompromi. Alai di Debata, Tuhan juga bisa mengendalikan itu. Na naeng dohononku asa unang neang hita mananda Tuhan i. Idokkon ibana ma muse, punya Dialah langit. Ba sagaru langit ampunan ibana. Apalagi ma na di tano on. Sude jadi-jadianna do i. Sahat ma ibana tu sada kesimpulan. Laho mandokkon i, dokkon ibana ma on. Mangolu di bagasan hatigoran dohot asi ni roha ni Debata i do ahu. Inna ibana ma. Jadi temanta i pengakuan iman ni parpsalmen on do i. Alani di tonga-tonga ni angka na niadopanna i, idokkon ibana ma, aku berbahagia dan bersorak-sorai. Asa bereng hamu so dak ma. Jadi ma memang molo sian sisi hajolmaon do ibereng ho portibi on, ndang mungkin ho berbahagia dan bersorak-sorai. Ba santabi, holan mamereng bohimu pe belum tentu be las ho mamereng on. Ini bisa duka. Kan itu contoh naeng dohononku. Karena dunia ini sudah dunia yang mengecewakan. Karena semua orang sudah manusia yang benar-benar membuat kita berduka. Alai anggo sian sisi ni Debata do, dohononku ma, aku berbahagia dan bersorak-sorai. Abe, paulak ma, bereng ma donganmi dohot inantam sian sudut ni Debata. Berbahagia ma ho dohot bersorak-sorai mamereng i. Ai anggo jolma mamereng inantana ndang las be rohana. Alai ma, Tuhan menjadi kekuatan dan kemuliaan baginya. Bereng hamu do? Tuhan menjadi kekuatan dan kemuliaan baginya. Jadi aha pe na masa, borat pe, tetap boi dokkon ibana, Tuhan menjadi kemuliaan dan keagungan. Ison do baru biasa sahat tu na nidokmuna i, tanduknya makin tinggi. Jadi molo ro nangkiningan dolar Sianturi mandokkon bahwa ini adalah tanda, aha do hamu nangkin istilahna? Kehormatan. Kehormatan. Kejayaan dohot dia. Asa jumpangmu i, ingkon di bagasan pengakuan on do, Tuhan menjadi kekuatan. Anggo dirim do dibaen ho, terbatas do i. Abe, ise naeng preses 2024, itanda, ibege ma, bah. Iya. Tandukmu ma meninggi. Jadikan Tuhan menjadi kemuliaan. Amin. Amin. Ai do tong. Lalu patoluhon. Na patoluhon, menjadikan Tuhan sebagai perisai dalam hidupnya. Nga be. Nga be. Be ibana ma perisai buti. Abe olat ni ma pakejakuan no. Nga irekam be, Bapak. Nga tabu. Pinasahat tu moderator. Nga tabu be, nga tabu be. Nah, sudah rongkap, Tuhan tetap mulia. Iya. Iya. Salina.